Arkadaşlar, bir Kaptan Murat Adamı videosundan daha herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte seyir yönlerini, teknedeki seyir yönlerine verilen isimleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Size bunun için böyle bir resim hazırladım. Gördüğünüz gibi rüzgar pruvasından teknenin geliyor. Bu yukarıdan rüzgar geldiği takdirde, yani pruvadan geldiği takdirde zaten teknenin şu 90 derecelik, yani her iki tarafa doğru 45'er derecelik açılarda rüzgara doğru gitmesi zaten mümkün değil. O yüzden buraya ölü nokta ismini veriyoruz arkadaşlar. Ancak 45 derecelik bir açı yaparsak, rüzgarı yandan alırsak, rüzgara en yakın olduğumuz açıda yaptığımız seyre orsa seyri diyoruz arkadaşlar. Daha sonra rüzgara eğer 90 derece yapacaksak apaz seyrimiz olmuş oluyor. Eğer rüzgar tam arkadan alınacaksa da pupa seyri yapmış oluruz. Tabi bu ikisinin arasında dar apaz ve geniş apaz var. Aynı şekilde diğer tarafa, yani iskele tarafına da doğru da aynı şekilde. Ve burada gördüğünüz gibi yükselmek ve düşmek diye iki tane terim var arkadaşlar. Şimdi bunların ne demek olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Yükselmek, yani aslında bizim diğer bir tabirle orsalamak, yapılan herhangi bir seyir tipinde teknenin rüzgarın geldiği yöne yaklaştırılmasına verilen isimdir arkadaşlar. Düşmek ise yapılan herhangi bir seyir tipinde teknenin rüzgarın geldiği yönden uzaklaştırılmasına verilen isimdir. Aynı zamanda düşmek terimini biz kafayı açmak olarak da kullanabiliriz. Şimdi teknede biliyorsunuz arkadaşlar iki tür dönüş yapmak mümkün. Bunların ismi tramola ve kavança. Tramola yaparken arkadaşlar, diyelim ki mesela biz şimdi apaz seyrindeyiz ya da dar apazda gidiyoruz. Fakat rüzgarı şu anda iskelemizden gelecekken rüzgarı sancağımıza almak istiyoruz. Bu durumda yani dümeni iskeleye doğru çevirip, teknemizi iskeleye doğru çevirip bu ölü noktayı geçerek rüzgarı sancağa alıyoruz. Rüzgarı sancağa aldığımız zaman teknemiz iskele tarafına doğru dönmüş oluyor. Yani bunu şu şekilde anlatalım. Teknenin bir kontradan diğer bir kontraya geçmek için rüzgar üstüne doğru yaptığı manevraya tremola diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci dönüş tipine. Diyelim ki biz yine orsa seyrinde giderken tekneyi rüzgarı iskeleden alırken sancak tarafına çevirmek istiyoruz ama rüzgar üstüne doğru dönüş yapmıyoruz bu sefer. Kavança yapmak için rüzgarın altına doğru düşerekten dar apaz, apaz, geniş apaz, pupa yapıyoruz. Sonra tekrar geniş apaz, apaz, dar apaz yaparaktan rüzgarı bu sefer sancağımıza geçirmiş oluyoruz. Buna da kavança deniyor arkadaşlar. Yani teknenin kontura değiştirmek için rüzgardan uzaklaştırılarak yaptığı manevraya deniyor kavança. Bu yelkenlerin açısal ayarlarının yapılmasını da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Yani orsa seyrinde yelkenler mümkün olabildiği kadar kapalı. Tabii bunların trim yapmak gerekiyor. Trim yaparken de yelkenlerin üstündeki yapıştırılmış olan o iplere bakıyoruz arkadaşlar. Küçük ipler var. Yün gibi, yün parçası gibi. Onlar dümdüz eğer duruyorsa ve hepsi düzgün hareket ediyorsa rüzgarı güzel çeviriyoruz demektir yelkende. Orsa seyrinin dışında bakın dar apazda birazcık daha yelkenler açık. Apazda gördüğünüz gibi yelken açısı biraz daha açılıyor. Geniş apazda daha çok açılıyor. Tabi pupa yelken yaparken birini bir tarafa, birini bir tarafına bile açabiliyoruz. Kaldı ki pupa yelken yapılırken aynı zamanda balon yelkeni de kullanılmakta. Şimdilik dersimiz bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.